khapang ni takuk tai bukuk song mothai ne lepti bai tudul jak Royal Borok Army ni bukak tui haino haitir pra hastini jotto lukurango saklai piru edihi chongmari pai thangmani yagulo phano tiprasa bai tiprasa bulai toklai wngmani aborok belaino wanama singsa tei kirima singsa tipra hasteo democracy eba gণতন্ত্র phaimani ulo kwbangma chongmari lai thangmani nukha buni dofani borok rokno obah wngmani nukyaku East Pakistan ni phaiui chini ha tei nok huk refugee punarbason chai langon jar bumi tar hini segui namani tabuk hingke CAA ni bising tui raida bisingo khobjakya illegal immigrant rok no legal banokmani aborok le tei nukliya de norok tiprasa bai tiprasa takuk bukuk thancha baksa ongui chini manthaino taisa segui kifili tunani abole muitu kuri khade abono muitu tongke mothane okra sakra tei kusuk beremni dagimung tei saklai mungno khanana nangmule o jagao tai kesa mani sing nugu thanchani khorang tei kobong mung khnawi tai kubuni mothani phainai rok especially East Pakistan ni phainai wanji bai tudul jak party ni phainai rok tabuk phano borok ne agini tongmung kwcham slaiyaku borok dipra mothani kubai sumui borok ni sak motok tei musung tei personal agenda implement khlai tongo omohai akol tei culture tipra sarok ni bisingo agiwa tore tong norok bansugui nadi songmari pai drop ni gotona sak bai sak tanchiklaimani bising tui buni dofani borok no tamo message mani kalaikya thanchani bana tolawo phaiui mohai oroi poroi khlaimani abo belaino chaya abono muthakna bagui joto nono sung kobok jao norok dakti o samung sitra khlai tongmarongno muthakna khlaidi tumung norok muthagya hingke sung samungo nokhornai hani lukurok baksa wan sugui mano mothai enelapti tai chugya mungsa khlaimaya hinai pia takuk tei bukuk song norok no sung sana musungo chini bororok joto block area sabjun jun amsayono tongo norok bai sijagya haike tongbayu nangmani jora hingke srapchabaino samungo nokhornai paithako tipra hastini joto lukurok no sobani sibai yafarui hasuk sawuino tinini kok muthakka Royal Borok Army ayuklok thun mothai enelapti ayuklok thun hambai।